Hi, Joy. Hi, Willy. Okay, uko poa? Niko fiti. Nĩna mokũlyo atatũ vaa. Ĩkũlyo ya mbee. Keka ti kũthũkũma redionĩ, nĩ vandũ vangĩ veva maybe wĩthĩawa ũithũkũma? Nĩthĩa ndienda ũthũkũma maybe in an international organization. Ũkona ma organization aa matethasya andũ. Ĩĩ. Nĩthĩa ndienda ũthũkũma ma organization asu wĩthĩe no ngũtethya andũ na no ngũkwata i syakwa mbesa. Ĩĩ. Yeah. Okay, question number two. Nĩ nthĩ ĩva maybe ũkatw'a nĩ kwenda kũtembea ũtonya ũthi ũmĩtembea, na nĩkĩ? Kũtembea na ndisyoka? Ĩĩ. Nenda ũthi Singapore. Singapore? Yeah, nũndũ Singapore, it's very advanced. Ĩ advanced mũno technologically. Ĩĩ. Na nona yilye nesa yaani. Nũndũ nenda ũthi ku, na maybe Luxembourg. Okay. Nũndũ nĩ nthĩ ĩla yĩ mbesa. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũu wĩ vata na mbesa na syĩndũ nzeo. Nĩ vata na mbesa na syĩndũ nzeo mũno. Okay. Nũndũ w'o tũmanthaa mbesa. Question number three. Nĩ kyaũ ũkĩte vyũ? What is your biggest fear? My biggest fear right now is failing. Failing, kana kũvika vandũ maishanĩ wĩthĩe ndiĩna, yani, ndiĩna otherwise, yani nĩ ũkũtanĩ kabisa, ndiĩna solutions, nĩnĩfailĩte maishanĩ, ndiĩna ũkwati, ndiĩtethya, nditethya andũ makwa. I think for me that is my biggest fear, vamwe na kũkw'a. Ndikwenda ũkw'a. Ĩĩ. Ndikwenda ũtiara duniani ĩno. Okay, thank you. So those are my biggest fears. Okay, thank you. Failing and death. Thank you.